Luka Tavčar se je po več propadlih projektih z bendi, v katerih je igral bobne, odločil, da bo naredil svoj projekt. Zadnji dve leti ustvarja bolj ali manj samo še z računalnikom. Z dobro grafično podlago na koncertih in še boljšo elektronsko glasbo se rezultati opazijo prav hitro. Ob energični glasbi želi poslušalcem prenesti sporočilo glasbe, katera vas nikako ne bo pustila ravnodušne. Mariborčan Teraš Joran, DJ, se je pričel ukvarjati z glasbo relativno mlad. Pri 12 letih je ob igranju akustične kitare preizkusil veliko zvrsti glasbe, preden se je po sodelovanju z nekaterimi skupinami odločil za samostojno pot v elektronski glasbi. Prve nastope je izvedel pred tujimi dijaki, ki pa so ga pospremili na odrske poti z navdušenjem. Ob odličnih izvedbah elektronske glasbe, osvetljenem odru ter hitrimi ritmi bitne glasbe boste z navdušenjem prisluhnili DJ-ju. Prvo pitanje, kako se zovete, vaša grupa? Zovemo se ABOP, što je skraćeno od After je bolje od Partija. A ime je nastao tako što ovi tu momci još prije par godina su razmišljali kakav bi to bio partij na kojem bi oni htjeli biti, bili su na nekom lošem partiju i onda su rekli ajmo napravi band koji će svira muzu kako bi nama pasalo na partiju. I tako, nastavlja ABOP. Kad ste počeli, koju godinu? Pa bend u ovoj formaciji postoje već 2 godine, ali tako? Mislim da to možemo uzeti kao početak ovog što imamo danas. 2 godine. Vidjeli smo puno instrumenta, glasbila i bubne. Jer ste igrali koju drugčiju glasbu prije ove grupe? Pa svi su muzičari u ovom bendu u raznim stilovima glazbe dugo već sviraju i ovo je u biti prvi put da ovakav stil glazbe svi mi zajedno sviramo. Hvala vam.